और फिर अमृत और मैंने इस कंपनी को जब फॉर्म किया, फिर वापस नहीं देखा। तो मुझे ऐसा लगता है कि एक्टिंग में इसलिए कर रहा था ताकि फिल्म स्कूल में जो पैसे मुझे खर्चा करके मुझे सीखने को मिलता, वो मुझे एज एन एक्टर, बतौर एक्टर इन दिग्गजों से मिला। और फिर क्योंकि अमृत ने फिल्म स्कूल ऑलरेडी कर लिया था जब हमने शुरुआत की हमारे पहले पहले राइटिंग की, तो इनसे मैंने स्टूडेंट की तरह सीखा राइटिंग के फॉर्मेट्स, बुक्स इनसे मैं पूछता था कौन सी पढ़नी चाहिए। और फिर धीरे धीरे उसी के थ्रू हमने हमने जो साथ में लिखने का प्रोसेस है वो शुरू किया। तो अभी भी हमारे साथ नए राइटर्स अगर जुड़ जाते हैं फुल ऑन, तो हम उनसे कहते हैं 2-3 किताबें पढ़ लें ताकि हमारे फिर वो जागन्स हमारी सेम हो जाए। Since we can see so many, crime thriller and the murder series are being shown on OTT platform. So were you skeptical about, making a movie on a musical subject, and that too picking, the classical music in the background with contemporary music? So were you skeptical about the success of this web show? We weren't skeptical about the reasons to make it. We weren't skeptical about the show. We fully believed in it. I can Amit, give us your perspective, but I didn't think it will be such a big hit. I really thought एक niche audience को अच्छा लगेगा, youngsters को love story ठीक ठाक लग जाएगी शायद, और वो जो जिनको क्लासिकल म्यूजिक थोड़ा बहुत अच्छा लगता है उनको ये सीरीज पसंद आ जाएगी। मुझे ये बिल्कुल अनुमान नहीं था कि इतनी बड़ी रीच उसकी हो जाएगी। Any plans? I think, I mean, agreeing with Anna, मुझे डर एक्चुअली ज्यादा इस बात का था कि और यही एक्चुअली सबसे बड़ी बात बनी, एग्जैक्टली जो आप कह रही हैं, राइट, कि इट इज नॉट अ वेरी ओटीटी काइंड शो जो हमने बनाई है एक्चुअली। मतलब it is more actually in the world of what one would call, like, it would be more cinematic, or also more in the TV space. जो मतलब it is more network, जैसे अमेरिका में जिसको हम कहते हैं नेटवर्क टेलीविजन, this is more kind of network television kind of content than a OTT kind of content. तो मुझे एक्चुअली इस फॉर्मेट का यही था कि will people buy into this in a space where, देखिए जैसे हमारे शो में कोई ज्यादा मैसेजिंग भी नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखें सारे जो क्राइम स्टोरीज हैं या चाहे जो स्टोरीज दूसरी चीजों पे भी बने हैं, they are either talking about things like class divide, they are talking about sexuality, they are talking about slightly larger societal impact things, which our show is actually not doing. Our show at the core of it is a very Indian family drama with a love story. तो मुझे उस बात का डर था कि will the audiences resonate with this, because they are coming at it from an OTT platform kind of content wala space. But I think that is the biggest thing that worked in our favor. I think there was a little bit of saturation of the crime thrillers, of the dramas, of the dark kind of stories, that suddenly the vibrance, the music, the colors of Rajasthan just spoke to people in a way where, like for example, one of the constant lines of feedback that we keep getting on the show is, yaar, maza aa gaya yaar dekh ke. That word maza is really, I think, in many ways the key to why this show has done well. Because I think it's a light watch, it's a breezy, entertaining, fun show. It was overall feel was very pleasing, very soothing to the eyes. Yeah. The location, the ragas, the alaps, and everything was so, captivating and spellbinding. Yeah. So, any plans to go for season 2 of Bandish Bandits? So I think there are plans that are being talked about. I think hopefully soon you should hear an announcement. But till then, it's better that we kind of not say much more. But definitely, yes, we're working on a couple of things, and the hope is that we're able to carry the story forward. And you plan to repeat camaraderie with Naseer sir again with some other web series? वो तो अब आपको देखना पड़ेगा. वो तो अभी आपको देखना पड़ेगा. मगर हमारी camaraderie तो उनके साथ जीवन भर की. सर एक मेरा ये मैं ऑफ द रिकॉर्ड रखूंगी. एक मेरा इंटरव्यू नसीर सर के साथ प्लीज. आप दोनों मिलकर बोलेंगे तो वो अपने रिस्क पे करेंगे. ये उसका रिस्क आपका है. जी मैं आपको बोल रहा हूँ, हम लोगों ने बहुत सारा ट्राई किया, दूसरे लोगों ने भी मांगा है. ये आपको मस्का लगा रही हूँ मैं. ये आपको मस्का लगा रही हूँ. आप दोनों लोग मिलकर बोलेंगे तो मुझे नहीं, उनका चक्कर क्या है कि उन्हें
बियॉन्ड द पॉइंट ना उनको इंटरव्यूज देना पसंद है, और स्पेशली ये पूरा जो जूम फॉर्मेट है फॉर द ओल्ड स्कूल पीपल, इट गेट्स वेरी इम्पर्सनल। तो किसी दिन होपफुली जब लॉकडाउन खुल जाएगा, सब चीजें सही रहेंगी, वो आपके आमने सामने बैठ के आई थिंक he'll chat, बट वो जूम में ही गेट्स वेरी फ्राइड। No, no, I'll fly to Mumbai whenever it can happen. Or Yes, sometimes when you guys are sitting together, maybe you can, pull him to sit with you, and then I can coordinate through your PR and can disturb you guys. for sure. And We'll so, try. sir, after the lockdown, where do you plan to? I mean, one thing I wanted to ask you: why did you choose the location of Rajasthan? Because it's beautiful. No, so I think it was also very evident that because our story was music based, we had to also choose. We decided to do it as North Indian classical music. So there is of course there are gharanas in. There are the gharana, and Rajasthan is very rich when it comes to the musical heritage, when it comes to the gharana culture. Of course, there are some brilliant gharanas even in UP and in different parts of the country. But I think we just chose Rajasthan because of its rich musical heritage, as well as the fact that visually it's just a stunning place. Yeah, it's a magnificent, magnificent place. Yeah. Very So I think that is the. और ये जो घराने थे ना, ये प्रिंसली स्टेट्स और किंगडम्स के हुआ करते थे, उनके बेनिफैक्टर्स राजा महाराजा हुआ करते थे। तो आप देखेंगे जितने भी घराने हैं हिंदुस्तान में, कहीं ना कहीं they are linked to those princely states, and Rajasthan has just so much of beauty of those palaces, of those forts, and Jodhpur, Amrit and I both have fallen in love with that city. I am from Jaipur myself, sir. हाय, इतना सुंदर शहर, कैसे रह लेती है तुम वहां से बाहर? मजबूरी है, रहना पड़ता है, जहाँ पर रोजी रोटी चलेगी वहीं जाना पड़ेगा। तो आप फिलहाल किधर हैं? Are you in Delhi? Are you in Delhi presently? I'm in Delhi. Actually, my father was from Fagwara, Punjab. Oh wow! Knowing Amritsar, and my mom is from Rajasthan. So I'm a mix of both the cultures, Punjabi. Oh wow! So what a beautiful mix! What a lovely mix! Yes. For food, for music, for everything. Yeah, for food, for music, for beauty, for locations, grandiosity of the place, everything is so, awe-inspiring and spellbinding. Right. So where do you plan to go for holidaying after the lockdown complete, unlocking is done? That's a good question. So actually we were, to be honest, we were actually planning a trip this year in March, April to go to America. So I think that is probably what we'll pick up from where next. But also now keeping COVID in mind, I don't know which places we'll really, even when the recovery happens, there will be certain places. Russia has already launched vaccine. So go to Russia. They already come out with vaccine, so that's the safest place to go right now. फिलहाल तो हम साथ में हम पूना भी जाएंगे तो उतने ही खुश रहेंगे। बिल्कुल। मतलब फिलहाल तो that is the plan. एक दूसरे की कंपनी सबसे ज्यादा मैटर करती है सब। तो सर बहुत अच्छा लगा आप दोनों से एक साथ बात करके। कुछ अगर मुझसे छूट गया हो, कुछ पूछना मैं भूल गई हूँ, तो प्लीज आप अपनी तरफ से ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं उसमें। नहीं, आपका इतना हमको प्यार मिल गया, प्लीज जस्ट स्प्रेड द वर्ड। सर आप कुछ तारीफ कर रहे थे मेरी? आप कुछ थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। आपने बहुत इमर्सिव इंटरव्यू किया, एक्चुअली हम लोगों के लिए भी बहुत इंटरेस्टिंग है, थोड़ा अलग है फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द इंटरव्यूज दैट we've been doing. So it's thank you so much, and yeah, please spread the word and please watch the show, and hope to chat with you soon again. For sure, sir. Pleasure is entirely mine, and look forward to meet you guys also, and wishing you success for all your future projects as well. Thank you so much. Thank you so much, sir. Take care. Bye bye.